بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, рузманалъул как бегьизе кканани ругел шартӀазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, щив чи вугонигин абун, жиндие кӀиго чӀолеб рукъ бугонани, кӀиго шагьаралда жаниб, цинги хал гьабулеб жо бугин абун, гъосдалъун рузманалъул как буцӀцӀине ккананани, махьизе ккананани, жиндихъ гьесул чӀей гӀемерлъараб бакӀал хал гьабулин абун, кӀиго шагьаралъул киналда жаниб гъосул гӀемер замана чӀей бугеб, гьеле гьеб хал гьабулин абун. Амма чӀей гъосул кӀиябго шагьаралда бугеб миналда жаниб цого куцалда батанани, гъосул агьлуги боцӀиги бугеб рукъ хал гьабулин абун. Амма гъосул гъоб кӀиябго шагьаралда бугеб кӀиябго рукъалъул цояб рукъалда жаниб агьлу бугонани, цогидаб рукъалда жаниб боцӀи бугонани, гьеб мехалъ гъосдалъун рузманалъул как буцӀцӀине кканани, гъосул агьлу бугеб рукъ хал гьабулин абун. Амма кӀиябго барщатаб бугонанани, рузманалъул как балеб мехалъ гъов вугеб бакӀал хал гьабулин абун. Гьединго нехеца цӀалана 40 чиясаса дагьасдалъун рузманалъул как буцӀцӀунарин абун, Абу ХӀанифа имамас абураб жоялъул гӀаксалда, Абу ХӀанифа имамасда аскӀов ункъо чиясдалъун рузманалъул как буцӀцӀунин абун, лагъзал, гьединго сафар гьабулел чагӀи гьел ункъо чи вугониги. Нехер мазгьабалда шартӀ гьечӀин абун нехеца цӀалана султӀанасул, ханасул изну гьеб рузман баяхье. Гьединго кӀудияб шагьарги букӀине шартӀ гьечӀин абун, Абу ХӀанифа имамасул гӀаксалда, Абу ХӀанифа имамас абулин абун, рузманалъул как базе ккананани, султӀанасул изну къварагӀунин абун, гьединго рузманалъул как базе ккананани, кӀудияб шагьар гъоб букӀинеги кколин абун. Гьединго нехеца цӀалана Булкъини абулев гӀалимчиясда цӀеханин абун, цо росуялъул агьлу жал ругонани 40 чиясде бахунареб, гъоз рузманалъул какищ балеб абун, яги къаде какищин балебин абун. Дос жаваб гьабунила, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъоз къаде как балин абун имам ШафигӀиясул мазгьабалда. Цо-цо гӀалимзабаца бегьизабунила гъодинан гъол рахинчӀонаниги гъоз рузманалъул как базе бегьулин абун. Гъоз мухӀканлъи гьабизе бокьананани, гъоз нехеца цӀалана рузманалъул какги балин абун, гьелдаса хадуб къаде какги балин абун, гъоб 40 чиясдаса дагьав чиясдалъун рузманалъул как базе бегьулин абурав чиясда нахъе рихьун. Нехеца цӀалана тӀоцебесеб шартӀ бугин абун, рузманалъул как бегьизе ккананани, тӀоцебесеб ракагӀаталда гьеб рузманалъул как бай, жамагӀат гьабун как бай бугин абун. КӀиабилеб шартӀги нехеца цӀалана гьеб рузманалъул как бай бугин абун, жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел 40 чиясдалъун. Гьанже лъабабилеб шартӀги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. وثالثها وقوعها بمحل معدود من البلد. Рузман бегьиялъе ругел шартӀазул лъабабилеб шартӀ бугила гьеб рузманалъул как байи ккей, гьеб бакӀалда, гьеб бакӀалги жиб шагьаралдасан рикӀкӀунеб. Рузманалъул как байи бугила гьеб бакӀалда, шагьаралдасан жиб рикӀкӀунеб бакӀалда. БатӀалъи гьечӀин хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, росу букӀайила гъоб, шагьар букӀайила яги кӀудияб шагьар букӀайила, гьединан росуялдасан яги шагьаралдасан яги кӀудияб шагьаралдасан жиб рикӀкӀунеб бакӀалда гъоб рузманалъул как базеги тӀадаб бугила. Нехеда бичӀчӀулеб къагӀида, шагьаралъул букӀа, росуялъул букӀа, границаялда жаниб базе кколела рузманалъул как. Долъул граница бахун къватӀибехун бананани, рузманалъул как бегьуларила. ولو بفضاء معدود منها بأن كان في محل لا تقصر فيه الصلاة وإن لم يتصل بالأبنية. Гъоб шагьаралдасан яги росуялдасан жиб рикӀкӀунеб бакӀал бугонанигицин, авлахълъун, авлахъ гьагъаб росуялъул границалда жанисан жиб рикӀкӀунеб бугонани, гьагъаб бакӀалдацин рузманалъул как базе бегьулел. Мисалалъе босун, гъоб авлахъ жиб букӀун гьеб бакӀалда, жиндихъ как къокъ гьабулареб, как къокъ гьабизе бегьулареб бакӀал ккола росулъ жаниб бугонанани. Росу бахун къватӀивхун унгоронани чиясе как къокъ гьабизе ихтияр кьоларо. Гьеле гьединан доб росуялъул границалда жаниб букӀине кколила рузманалъул как байи. Авлахъ гъоб бугонигицин, гъоб жиб хурхун гьечӀонанигицин, гъоб бакӀал рузманалъул как балеб бакӀал авлахъ мисалалъе босун рарал минаби бугеб бакӀалда, амма шагьаралдасан яги росуялдасан жаниб рикӀкӀунеб бакӀал букӀине ккола гъоб бакӀал авлахъ бугониги щиб бугониги. بخلاف محل غير معدود منها وهو ما يجوز السفر القصر منه. Амма гьеб бакӀалъул гӀаксалдейила, жиб гъоб росуялдасан яги шагьаралдасан жиб рикӀкӀунареб, росуялъул яги шагьаралъул границалдасан жиб рикӀкӀунареб бакӀалдегун рузманалъул как бананани, гьениб рузманалъул как малъуларила. Гьеб росуялдасан яги шагьаралдасан жиб рикӀкӀунареб бакӀал бугела сафар гьабулев чияс, сафар гьабунанани, гьагъаб бакӀалдасан гъосие как къокъ гьабизе бегьизабулеб сафар гьабиялъ. Как къокъ гьабизе ккананани, нехеда лъала Абу ШужагӀ абулеб тӀехьалда гъоркь жиб хъван бугеб гӀага-шагардаго 82 километраги бащтӀаги гьедигӀансеб манзил бугеб бакӀалда гъос сафар гьабизе ккола. Гьанже гъос как къокъ гьабизе бегьизабула гъоб росуялъул жиндасан жинца сафар гьабул бугеб росуялъул рараб бакӀал рахиялдалъун, ай нехеда бичӀчӀулеб къагӀида граница бахун горунани, гъосие шаргӀалъ как къокъ гьабизе бегьизабуларо. Гьеле гьеб бакӀалда как къокъ гьабизе, сафар гьабиулев чияс сафар гьабиялдалъун как къокъ гьабизе бегьизабулеб бакӀалда рузманалъул как бананани, гьеб мехалъ рузманалъул как малъуларила. Дов шагьаралда жанисан рикӀкӀунеб бакӀалда базе кколела гъоб. فرع: لو كان في قرية 40 كاملون لزمتهم الجمعة. Нехеца бицараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Цо росулъ ратанани 40 камилал чагӀи, ай жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел, эркенал, бихьинал, балугъалде рахарал, гӀакъилал, ватӀан ккурал, гьединан камилав чи цо росулъ ватанани 40, гъозда тӀадаб бугела жодоца гъоб росулъ рузманалъул как базе. بل يحرم عليهم على المعتمد تعطيل محلهم من إقامتها والذهاب إليها في بلد أخرى وإن سمعوا النداء. Гьелдаса босунела гъов 40 камилав чиясе хӀарамаб бугела мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон, жодорго бакӀал, жодорго росу рузман баялдаса чӀобого тезе гъозие хӀарамаб бугела. Жеги-жоги гъозие хӀарамаб бугела жал ине, гъоб росуялдаса рузманалъул как балеб цогидаб шагьаралде инеги гъозие хӀарамаб бугела. Гьаб ЧӀикӀаб росу 40 жододалъун рузман буцӀцӀунев чи вугонани, тӀокӀав чиги гьечӀонани, гьеб мехалъ гьагъал чагӀазе хӀарамаб бугела жодор росу рузман баялдаса чӀобогоги тун цогидаб росулъе рузманалъул как базе ине хӀарамаб бугела. Жодода цогидаб росуялдасан как ахӀи рагӀананигицин, гъозие хӀарамаб бугела жодорго росу рузман баялдаса чӀобого тезеги, цогидаб росулъе жал инеги хӀарамаб бугела. قال ابن الرفعة وغيره إنهم إذا سمعوا النداء من مصر فهم مخيرون بين أن يحضروا البلد للجمعة. Ибну РифгӀат абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунела, жив 645-абилеб гьижриялъ гьавурав, 710-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьелев Ибну РифгӀатица абунела, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги абунела, дов цо росулъ бугев камилав 40 чи жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел. Гъоло гъозда рагӀараб мехалъила, цо кӀудияб шагьаралдасан как ахӀи, гьезие ихтияр бугин абун абулеб буго Ибну РифгӀатицаги, гьев гурев цогидав гӀалимчиясги жодоца тӀаса бищизе, жал гъоб кӀудияб шагьаралде рузманалъул как базе рачӀиналда гьоркьобги وبين أن يقيموها في قريتهم, жодоца гьеб рузманалъул как жодорго росулъ баялда гьоркьобги гъол ихтияралда ругела. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб Ибну РифгӀатицаги, гьев горев цогидав гӀалимчияс абураб гьеб рагӀи мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялъул дандияб бугела, мугъчӀвай гьабулеб рагӀи гурелеб. Ай, 40 камилав чи вугонани, цо росулъ тӀокӀав камилав чиги гьечӀонанани, гъозда цо кӀудияв шагьаралдасан как ахӀула рагӀанани, гьезие ихтияр бугин абураб, жал гъов кӀудияб шагьаралде рузманалъул как базе рачӀиналда гьоркьобги, гьединго жодоца жодорго росулъ гьеб рузманалъул как баялда гьоркьобги ихтияр бугин абураб рагӀи мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялъул дандияб бугила. وإذا حضروا البلد لا يكمل بهم العدد لأنهم في حكم المسافرين. Гьанже гъов 40 камилав чи цо росулъ жал ругел, гъозда цо кӀудияб шагьаралдасан как ахӀи рагӀиялдалъун гъоре гъо рачӀанани рузманалъул как базе кӀудияб шагьаралде, гъора кӀудияб шагьаралда 40 чи гъодинав камилавги гьечӀонани, гьал гъоре рачӀиналдалъун, гьаздалъун рикӀкӀен 40 чи камиллъуларил. Щегорехи гьал ругела сафаралда ругел чагӀазул хӀукмуялда ругел чагӀи, гьал ругела ватӀан ккочӀей чагӀи. Эхиялъо гъов кӀудияб шагьаралда гьечӀонани 40 камилав чи, гьаздалъун гъора 40 чи гӀоларил, рикӀкӀен гӀоларил. وإذا لم يكن في القرية جمع تنعقد بهم الجمعة ولو بامتناع بعضهم منها يلزمهم السعي إلى بلد يسمعون من جانبه النداء. Гьанже цо росулъ яги цо шагьаралда ратичӀонанани жамагӀат жододалъун рузманалъул как буцӀцӀунел, ай 40 камилав чи гьечӀонанани цо росулъ яги шагьаралда, гъозул 40 камилав чагӀазул цоял нахъе чӀваялдалъун гьеб рузманалъул как базе рачӀиналдаса, рачӀинарин жалин абун чӀеялдалъун бугонигицин, гъодинан 40 чи гьечӀонанани цо росулъ яги шагьаралда, гъозда тӀадаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жал гьеб шагьаралде ине, жодода гьелъул рахъалъан, гьеб шагьаралъул рахъалъан как ахӀи рагӀулеб шагьаралде ине тӀадаб бугела гъозда, 40 чи гьечӀонанани цо шагьаралда. قال ابن عجيل: ولو تعددت مواضع متقاربة وتميز كل باسم فلكل حكمه. Ибну ГӀужайл абулев нехер мазгьабалъул гӀалимчияс абунила, жив 625-абилеб гьижриялъ гьавурав, 690-абилеб гьижриялъ жив хвезеги хварав. Гьес абунила, гъоб бакӀал, ай росу жиб рикӀкӀен бугеблъун лъугьун вугонанани, гӀагарда буго цо чанго росу, цоцазда аскӀоцун бугонанани, цо лъабгун-къо росу мисалалъе босун. Гьанже гъоб жиб-жиб росуги хасаб цӀаралдалъун батӀаги бахъулеб бугонани, гьеб жиб-жиб росуялъе жинди-жиндир отдельно хӀукму букӀунила. Гьагъаб лъабгабго-ункъабго росуялъул гӀадамал цойида ракӀаризе кколарила, жиб-жиялъ жодор-жодор росулъ базе тӀадаб бугила. قال شيخنا: إنما يتجه ذلك إن عد كل مع ذلك قرية مستقلة عرفا. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила жиндирго тӀехь ТухӀфатул МухӀтаж абулеб. Гьеб тӀехьалда жаниб Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, нехеца бицараб жо гьабсагӀат. Росаби гӀагарда ругонани, жиб-жиб росу хасаб цӀаралдалъун батӀаги бахъун бугонани, жиб-жиялъе отдельно хӀукму букӀунин абураб жо, гьеб бергьинабулин абулеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Гъоб жиб-жиб росу жиб рикӀкӀунеб бугонани, жиб-жиб росу хасаб цӀаралдалъун батӀа бахъигун цадахъ жиб рикӀкӀунеб бугонани, отдельно чӀараб росулъун, гьабци росуялдаса гьабцияб росу отдельно чӀараблъун рикӀкӀунеб бугонани, хасаб цӀар бугониги, гӀадаталда гъодинан рикӀкӀунеб бугонани бугила жиб-жиб росуялъе отдельно хӀукму. Амма гъодинан жиб-жиб росу рикӀкӀунеб гьечӀонани, жибго жинда чӀараблъун, гьеб мехалъ цо росуялъул гӀадина хӀукму букӀунила гьагъал аскӀоцун ругел росабазул хӀукму. Киналго цо росулъ ракӀаризе кколила гьеб мехалъ рузманалъул как базе. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахъ рихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.